makikipagpuntahan doon. Yan. Nawala. Ayun pala, oh. Uwi ka dito. Kut! Ayun yung aso nilang kinakalaban. Kut! Punta dito. Ayun yung aso nilang kinakalaban. Tingnan mo. Ayun naman yung isa. Diyos mio. Mabidyohan kita. Harap ka dito. Oh, ang kulit. Tumitingin dun sa tuktok. Ayan yung isa. Ay. For the una. For the una. Ay, ba't yun ka nagkaan? Kapag habalan na. Ayun naman yung isa. Oh. Yung puti na aso na yan, no? Batuta. Ayun yung isa nandun. Ay. Sa susunod na lang. Panoodin yung may nakakatawa dyan. Diba yung pang ano, basta panoodin nyo. Bye! Susunod ulit mamaya. Busitin ulit natin yung aso. Diba? Susunod mamaya na. Bye!